sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay luktan ken ikkanbiag ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Helen. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met a maidrama to'y surat ko, kidawak nga awagan nak kumalatan itinagan a Helen. Tinnak istoryaan ita ket may papan iti asawak. Danda ni amin akalugaran mi ket agbilbilib ken kuana, gapo iti kinamanagtulong na. Banag apakaragsakak met unay. Ngamin, mairamramanak met a maidaydayaw, tasyak ket ngarod ti asawa na. Rugyak ngaroden ti agsalaysay. Ni, sa dino ti pamanamay. Kaslagdardaras ka man. Wan bakit? Imbawag kami ni Pare Jimmy. Agparpareskyo. Agparpareskyo ko nam. Huwag na. Ni, taapay ka no. Natadailan ka nung arod. Isama pan ko kita. Sa dino ngay ka no abanda ti nakadadaulan na. Asidag ka numot iji palengke. Kasta ayan. Huwag na. Sige, tamapan ako. Tani, amangan numatik-tikalan nga agururay ni Pare Jimmy. Sige nga Rod. Agan-anad ka lakay. Asino mat nga tati umaw-aw. Kat dis oras ang itirabi. Ay, Romeo. Uy, agriin ka man. Oh, ay, Romeo. Cellphone mo samit di agriri. At dan sa awag mo na kay. Nene, cellphone ko sa amin nagpaiso da dyan. Asino mat nga tayo awag iti kasto nga oras. Amo na nga oras ti panatulog. Sumbatam latan ang mga no emergency. Ni Pare Edwin man. Ay, katsong bata mo amangan mat no napatid ti ibagana. Hello, Pare Edwin. Nakaawag ka man. Kasta ya? Sige. Mabit lang nga ron. Tagsukatak. Urayin ta kundi tabalayo, pare. Sige. Bye. Apay ka no? Anya timbagana. Aganak ka nun ni bakit na. Itaray ko kanu ida ija ospital, bakit? Bilibak met at talaga iti asawam anak kaw. Taapay mat nanang. Wen taado ti matultulungan na. Mabalin nan ti agkapitan dito'y lugar tayaw. Anya? No panunutin ana imbag. Abak na paikit din nga agpaiso dagiti opisyales ti barangay. Gapu iti kasjengar aramiden na nanang. Awan metkit di dakes na ngamen nasaya at met ti aramiden na. Maysa apagwadan nga asawa ni Romeo nga asawam anak kaw. Wen metkit di ananang. Banag apaburmat kanyak. Ngamin, oray siya kat maidaydayaw mo't iti intero a barangay tayo. Gapu iti kinasaya at ti asawa. Wen nga rod, ado ti mangidayaw ken kuana. Sapay la kumanga rod ta saan to nga agbalbaliw ni Romeo. Sapay la ko mananang. Kang runaan iti amen, mangrugi kuma iti uneg ti pagtaengan ti kinamanagtulong na sakbay ti sabale. Day tamot ti kanayon ko nga ibagaken ko nanang. Wen nasken laeng akanayon mumet apalagipan ti asawam. Iti kasta, saan na amalipatan ti obligasyon na. Nang runa pa'y inton addanton anak yaw, anak kaw.
Brenda, agmay sa akan saman. Sa dino tayo ni pare Jimmy. Hay, jakman ammo iti dayja akong parin, pare Romeo. Awan latdado mga asikasunan no saan ati umin-inom iti arak. Hay, makauma. Kastaya. Wanak lagit din no nagpalpaliw ni pare Jimmy. Saan pa'y maggayam? Ay na, awan lat amukon pare. Talagan saan ay tulang nanti kinaartak na. Adik iti arak. Masurunak. Ay gadbay-bayam na tanamare. Di mo ungungtan. Iti kasta. Saan kayo nga agapa? Barang makamiris to, kat idyan ng tumatlang iti arak. Ay na, binaybay ak nga rudan pare. Iso aday to'y. Syaklatan ti agtrab-trabaho. Imbis nga iso ti umay dito'y talon, saanan ta syakmanan. Un-unaan nan tumot ngamin ti arak. Anya nga dito nakasako. Mais pare. Iling takman ta sa akong tumapan ilako. Isupay mo't nga igatang iti masida ti mapaglakwak. Mala, iyag mo ta siya akong timang bagkat mare. Itulod kon ija balayo. Sigurado ka pare? Wen. Ay na, agyaman ak nga ron no kasta pare. Awan na nyaman na mare. Basta siga. Oh, Mari Helen, si Kang maggayam day ta. Oh, Mari Lucy, kumusta? Okay lang mat Mare. Si Kangay, kumusta ka matan? Kaasi ti Diyos, okay aklaan mat Mare. Ni Pari Romeo ngay, Ay na, adda ijay balay tila pa kakumkumikuman na. nagasat ka iti asawa Mare. Malaksid anasingpet, managtulong pay. Un nga rod Mare, ba nag-apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa akas kin ni Romeo. Sana all Mare. Ah? Tinulungan nakmat ngaminan kat ni Pari Romeo. Saan laang anam na minsan? Namin anumaten adaras. Iso nga amok no kasano ti kinasingpet ti asawa Mare. Agpaiso? Ni, kaano na ka tinulungan Mare? Medyo nabayag matkit din aday chay. Intulod nak anagawid. Agtudtudo ngamin idikat. Nagrigat tilugan. Naimbaglaangan at nakita nak nga agururay ijay waiting shed. Kat intulod nak ijay balay. Ah, kastagayam. Diyak mo day ta. Ah? Ang mga no nalipatan na lang nga imbaga kang kamare. Siguro Mare. Kan may saan mo't nga amin abanag katrumbang nga ibaga ti asawam kang ka. Saan ay amare? Ah? Ay, anya ti kayat mo asawan, Mare Lucy. Ha? Ay ikwa. Awan mare. Ti kunak, talagaan nakasingsing put jay asawam. Ah, Hey! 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 Dito ikon ngay pagod tinwang ka. Mayat dito, ita na lang to dagiti ruaw. Sigurado ababsawg. Apag hustaw. Kasi daglaang iti paglubnakan na. Ay. Ay. Medyo atid dugang ti mangiway-way iti talay. Iti kasta. Madaron na tinanaw. Mayat dito, ita na parier. Saan na mainitan? Aging gainton malim. Ako rin ka. Kasla ni Romeo mat ni Brenda day jay. Mayat mat ti kakatawan da. Ay sos. Madiday tuyan na. Dan sa mitin sa balingar alamidan ta. Tinasayaat. Umasidagak. Iti kasta. Manggig ko anasayaat nun niya ti pagsarsalitaan da. Marisuleng! Yahoo! Adda ka di Maray! Si Kang magayam, parian daw. Anya tigatangam. Saan ka gumatang Maray? Aya, kunak laki, di no gumatang ka? Saan Maray? Adala ang ipadamag ko kin ka. Day, anya ngay day taparay. Nakitak ni Romeo kin Brenda itay ije talon. Ha? Amom,
nagragsak daman nga agsarsarita. Agpay siyaw. Wen maray, nakuryosak, isong inasitgak ida. Kahit, anya nga'y tinangag mo paray. Dayjay lang, tadyak uday nakaasidag. Awan ngamin paglimagak. Ngam sa balit ikinaragsak da maray. Panagkunak ket adda nagkinawatan da. Ay, siyaws. Delikado nga ron. Ano kasta? Rumbang laang ama mo ni Helen daytoy. Kasta matan ni Marisilma. Ay wen si kanti makaam mo amang ibaga kadakwada. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibaga king ka. Wan, danag mun aya. Di ka madanagan, ta sa anak mo't at chismusa. Jak ibagbaga si ka tinakaamuak, pari andong. Ay na, pudno ti ibagbagak maray. Talagaan nakita da kano ti anak mo, kanday di abrinda di talon. Agin inagakda kano iti karuutan maray. Anya, ay. Asino mo ti awanan bain nga aramid manen iti chismes? Saan at chismis daytoy maray? Ngamain, pudno na pasamak. Ada nakakita maray. Ay saan? Jak mamati iti dayta maray. Amok asaan ama aramid ti anak ko dayta. Nasingput dayjay anya. Why, nasingpot? Ngam amom nga raw. Ay pangaasim man maray Ay na maray, lalaki di anak mo. Apay ti ko na malapdan na pay ayatirik nana, no jay babain a mismo ti umasidag keng kuana. Ha? Isu ano siyak ti sika. Bagbaga ako ni Romeo, sakbay nga agwaras ti maipapan kadakwada kini Brinda. Tanay, narigatan. Okay laang kumaa, no barukan balasang da. Saan mo nga raw, tagpadadamutan a pamilyado. Awan mat ni Romeo dito idami. Romeo! Romeo, sa dino tayan mo? Romeo! Ay, sa dino ngay nga ta tinapanan na. Awan mo ti cellphone na itilamisaan. Nakawara iti tugaw ti shorts kan sando na nagsukatan na. Ano kasta? Remor ti asawak ajak na pupuutan. Ay, kasta unay nga minabanog ko itay. Narnaganak siguro. Iso adya ko napuutan ti irurwar na. Ang mga nuadamanan imawag kan kwa na anapan na tinulungan. Ay, tinasayaat. Ituloy ko kit di tibaturog. Ang mga nusumang patmat lang day jainton madamdama. Ay. Pudno ka di tagwarwaras a chismis anak ko. Anya dito chismis nanang. Ay na, di ka man agin di mo, Romeo. Andiyak nga rot mo. Anya amin dito chismis aya. Adda ka no relasyon nyo kin ni Brenda. Anya? Ay sus. Sino man ang aya tinagatil ti dila na tinaggapuan na dito chismis? Diyaka mo no asino tinagapuan na. Ngampudno ka day, anak ko. Nahanang, awan kinapudno na dayta ana idanon kada kayo. Chismis lang dayta. Awan da kasi nga aramidag. Pudno nagkita kami kin ni Mari Brenda yatalon. Ngam tinulungak lang mat. Aging galaangan ijay dayjay. Tinulungam ko nam. Uwan nanang. Anya a klase titulong dayta, Romeo. Ay ko. Ninanang mat. Kasulat da kayat yung asawan. Ay di ka agar aramid, Romeo. Pangaasim ta di mo dadaulan tinagan ti pamilya tayo. Gapulaang iti dayjay a babae. Ninanang mat. Amuyo mat saan ka di. Mamartag ni Barry Jimmy. Ti kayat ko asawan. Ti asawa ni Mari Brenda. Awan mang kadwakin ni Mari Brenda yatalon. Iso asyak ti mang tultulong ken kwa na. Di ka agar aramid ko nakmanan. Am mo mon jay am. No iso ti makapungtaw. Awan atrasan na. Saan lang aday ta? Nakababain ka dagiti tao ang makaam mo kada tayo. Kasanon no makadanon iti asawam day ta chismes. Apay, di ka mabaing. Tapno awanan ti rumor pa ya chismis. Diya akong tultulungan ni Mari Brenda nanang.
Baybay akon, tapno saanan a dumakkel pa iti nga iso. Ay na, naimbag ta na sabat ka, Helen, balasang ka. Da kayo matgayam tataandong, at da ka di ibagayo. Paliiwom di asawam, balasang ka. Ha? Ni, anya ti kayat yung asawan tata? Panagkunakit sa balin a klase ti tulong ter aramidan na. Ha? Kas itinakunak itayain, agpaliiw ka na imbag. Numasapul asurutom ti asawam iti papapanan na, aramidam. Anya? Aramidam ti imbagak, no di mo kayat amarakrak ti pamilya a binukilyo, Helen, balasang ka. Pudno ka di, Romeo? Pudno ka di, ha? Tiyan niya bakit? Di ka man aging didiam mo si ka, Romeo? Ah, Ang paiso ka di, ha? anya nga minday jay, aya, ilawlawag mo Wan kan saan lang ti sumbat, Romeo? Ah, Ang paiso ka di! si kakit di man bakit? Chismis lang day jay. Di ka ka di mamatpati. Siyak ta asawam. Siyak nga rod ti patsyam. Ha? Di nakman aramidan amanal, Romeo? Ah, ay kwa, ang kalma ka kumalaang bakit? Pangasim Agkal matarupan! Anay ko. Ayop ka! Diyak ninamnama ka ba ilanak gayang alukwan? Bakit? Kasto nga minday jay. Iday dayo dak manlaangan gapoy ti kinaman nagtulong ti asawak. Ngam sabali mat gaya man a klase ti tulong tar aramidam. Kat tinasakit, iti mismo pa'y nga asawa ti kumparem. Awanan kay ti bayan, Romeo. Kung nga min, jay. Baybayan ka lakit din at tumultulong. Suportaran ka pa'y. Ngam anyan ti kastoy nga inaramid mo, Romeo. Bakit? Mangimbabay ka. Sorry, bakit? Nailawanak lang. Nailaw anak lang tarupang. Aray ko! Gusto na! Gusto mo na! Nagsakit at tiping ko na eh. Pangasim ka di Pakawanan na kon bakit? Dayta tirumbagad ka. Kurang paikit di dayta Isumat lagayam. Isumat lagayam adikan matatao dito'y balay. Isumat lagayam adandan ni rinabii ka mapugpukaw. Tagayam at damatan milagro ng aramidam. Sorry ka din na bakit? Sorry talaga. Ikarik, saan na maulit? Agbalbaliw akon. Promise. Numaminsan, mamatiak iti kunada ano awan ti aramid mo, awan met ti rumswa a chismis. Iti udi na napaneknekan apod no dayjay a chismis. Iso na laeng tanakurangan ken nanayunan meten. Ngem uray no kasta, mas pinilik a pinakawan ti asawak kalpasan a nagkari nga agbalbaliw daytoy. Ket iti panaglabas ti panawen, tinungpal namet ti Karina. Agingga a nagkandidato daytoy kas kapitan ti barangay mi. Ket agingga ita, isupay laeng ti kapitan ditoy lugar mi. Ket itultuloy na lattamet ti tumultulong. Ngem kanayon nakon nga itugot ken iyam mo kadagiti lugar a papapanan na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Helen. Ken ka pagayam, Helen. Makaisamak dito'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Managtulong agpaiso ti asawam, ngam sabali matgayaman a klase ti tulong ti aramidan na. Agkalkalong matgayaman iti asawa ti sabali. Angam dayawan ka iti kinatanang mong agdisdesisyon. No daddu malaang siguro amangan no didan inikkan iti may kadwa agundaway ti asawa da. Panagkunak ket awan met siguro dakes no ikkan tayo iti may kadwa agundaway dagiti nagbiddot akas iti asawa ni pagayam tayo a Helen. Basta lakit di mapaneknekan na a nagbalbaliwan daytoy. No maminsan ngamin, agbayag ti relasyon ti agasawa,
babaan matlaang itino kasanuda nga ihandle ti relasyon da. Tipudpudno kanu ngamin a panagayat ket naanos ken man nakaawat. Alakastan pagayam Helen ket pagyamanak unay ti kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag